Babes, me ya ye na, e wa, wa me rọ ye, kí lè sọ? Amaro nẹ, a ko ru wẹ vbe ma. Ọtọ fún mi wa ye wẹ dẹ, wẹ dẹ ko ni gbe ya wa ki mi. Wa tẹ mwẹ iwinna. Ne ọ ya te vbene u khian settle down. Vbe ọ ghi mẹ vbọ o, mẹ ma gbe ne imẹ khian settle down nọ. Ne iran ko ya die owa ọdọ ọkpa ya, ke tale, tale, tale na, erọ, kpẹrọ. Egbe ọmwa ọ wian. Ah, ọmọ, wẹ wẹ miẹn ọdọ nẹ, ya settle down. Vbene imẹ ye. Ẹghẹ na, ma miẹn iwinna ne imẹ wa winna na. I khian wa winna. Rhunmwuda, iwinna na kpa ẹkan, I wa rẹn na ru. Vbene uwa miẹn mwẹ na, I ma wẹ wu obọ, I ma vbe ye school. So, iwinna na kpa ẹkan, I wa ru ne I na miẹn igho obọ. So, mẹ ma mu egbe mẹ ya marry. Eke ne ọdọ na rre, ẹhẹn, I i sẹtin marry vbe ẹghẹ ni, ẹghẹ na o, odaro, ẹhẹn. Igho mẹ wa gualọ na. Wa wọ ọmọ okpia ye, vbene okpia wa mọ ye, a kọlẹ vbe odu. Ogie wa fe mwẹ. E wa kọkọ okpia ma, okpia ma. Okhuo ma, vbene ọ rre egbe okpia, I rre vbe rre egbe okhuo. A mẹ a ni mẹ wẹ hẹ mẹ do nọ ma wu mẹ a na. Mẹ ma wu. Na wa so du a gbe marry, marry, wa marry, wa marry ye rre street. Mẹ ma okhuo ma okpia. Mẹ ma mu egbe. Ẹ, wa ku ẹ wẹ, ẹ tu wa yan ogie, wa khian ma khian. Wa ku ẹ mu ghe egbe vbe owa ne uwa ya ghe gbe uwa. Hey, so ye wa vbe dede, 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 mẹ miẹn, dede ne ọ wa sẹ six, ọ wa rre, unu kpọ sẹ, unu kpọ ya marry, 46 years, ọ wa marry, ya rre ye owa, 50 years wa marry, ọkpẹ wa de yan ye owa. Thank you. Unu kpọ je. E lucky, lucky. Na luck o. Yeah, mẹ luck ni ẹghẹ. 48 years ni ọ wa ma. If drink no dey table, table. You buy drink, man. You carry bag. City dey with you. Ma go carry bag. Madam, dayan, ah, igho rẹ kpo, ọ ma wẹ na. Hey, brother. Ọbokhian. Tune wan wan. Ọsẹ, na tune wan. Oh, errand. Ayen do na rre dede ni ata ma dẹ. Kẹvo, mo Kẹvi. Oh! Kẹvo. You mean, Kẹvi, ọsẹ oni no wa mu bọ si mi ni. Oh my goodness. Ẹdẹ ne u ka rre vbe ẹdẹrriọ. I ka bẹghe wẹ rre. Okay, yes. Iyo, brother, kojo. Ya ino maro. Ah, kabọ. Kọ. Ayo. Ayo, ayo. Wa ye se. Ọmọ ẹ. Kevin. Wa da bo yi. Bo ya ikue rẹ. Ni ni bo ure. Brother Kevin. Wa wa kpana. Yeah. Ẹ o. Brother Kevin na si Kevin na. She no like you. What? Boy, you like you. Ah, it's a way what I hear. Oh my goodness. Maybe like we. Ah! Why we like we kabo? I'm a warrior. But I like we say network man go the carry. Ah, okay. Oyo. Iyo. Wo yan na ya. De no yin. Zuzu. Wẹ sẹtin vbe yan ẹmwa khuẹ. Mẹ na kpo wẹ lẹgun. The boy. Brother Kevin. Yeah, he really wet. He really wet. Wọ́n ní bẹ́ẹ̀ wá like. Ah, Kevin. Mo kẹ bo. Ọba, èmi náà sọnà. Ẹ worry, I will try to see what I can do. Utare, warowa. Ifun mẹ na wa dọ. Okay. Mo ń gbóyè tó nu ọdún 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 ìwọ̀n ìbò bọ́lé wọn. Ẹ wo ti gbóyè tó. Ẹ wo kà bọ́lé wọn, ẹ wo gbóyè tó wa, ẹ wo kà bọ́lé wọn. Ìfẹ́lẹ́ network yìí rẹ̀ pẹ́. Ya mi jari bọ. Tiwa. Mami ọna họ. Ọna ọsẹ ne egbe ọkhọ, Osa ẹkpo kan eni. Sokpan, mẹ na mu erha igho nẹ, rhunmwuda ọ mwẹ igho, ọ mwẹ igho gbe. Ẹ i te ima ni kẹ o, sokpan vbene I ya lo ọghe wẹ nọ, wa miẹn wa, wa miẹn wa, wa bọ nọ, wa nọ bọ nọ. Ọ kan ẹnẹ. Wa sẹ evba, ọ yin unu ẹre nọ, kẹ wa ọ lọ yọ nọ, wa yin unu otọ wa, kẹ wa ọ lọ yọ. Ye, oye. Mama, ọni ma do tian egbe ne do ta wẹ te ima ito ghe. Gẹ, e filling station ọ rre junction va. Your body. Ne iran gbọn osasi ye osasi, iran prefect ni. Ọghẹ nọ nian. Ye, ẹ worry. Ẹ i te igho rrọọ ne ọ lu ẹre ya kha. Bẹghe. Ẹ ta lọ gbe, ẹ ta lọ gbe. Gẹ, anytime ne ima rhirhi ya ni wan. Eh? Waiter! More beer. Ọmọ vbe sọle. Soft pọnmọ. Ẹkue ne ima yi ghi ma danyọn. Ẹkue. Because igho ne ọ gu irẹn, eh? Ọmọ ne ọ khian gu ẹre lu ẹre ye gua. Osaboka money. Ivie. Hey, see what? Gay. Wẹ guy na ni da miẹn na na. Ọ na introduce mwẹ ma vbe si ọre. But sokpan ọkpa nọ wa, ọkpa ni introduce ni mẹ wa kakabọ wa. Awoi! Ọ gele mwẹ igho. Ẹmwata. Yọ ni ọ gha tie, "Barman, bring this one. Barman, bring this one. Turkey dey, bring am." Ọ na gha ye obọ viọ ẹre. Hey! Ẹmwata. U gha miẹn the guy. Ọ gele zẹ ogọ na. Okoko, iye mwẹ o, si wa, ye mwẹ se. Ghe dia, ghe dia. Si wa, la wo wo. Egbe ni wa gualọ, introduce mwẹ nẹ. Introduce ne ọ gha zẹ mẹ, ne ọ ye obọ eva ya viọ rre. Iye mwẹ o. Si wa. Ọmọ akọn wa gbẹn ma. Enu wẹ kọn a? No understand. Enu wẹ kọn a? Maybe you wẹ guan. Esi wẹ. Ọhọn ne ọ si ọdẹ boyfriend ọghe ni wa igbe. Esi wẹ khian lọlọ iran ya. Esi wẹ ya wẹ fo nẹ. Esi wẹ ghi ye vberriọ. Ẹghẹ na esi wẹ fu wo ye. Esi wẹ ayọ na mẹ, esi wẹ. What are you? Utọlọ mọ ẹ. Ẹ wa ta, imẹ han wẹ ọ khan mẹ nẹ. Okay. Ọhọn ni a gha 55. A na vi sẹ ba iye wẹ wo wẹ. Mẹ trust wẹ. Ọni ma ye vbe sẹ ma wẹ. Si wa. Si wa. Ọ si boyfriend wẹ nọ. La sile vbe otọ. Si boyfriend wẹ vbe otọ. Si wa. U ta ba wẹ e boyfriend wẹ. Ọ introduce wẹ mẹ avbe ọse ọre. Thank you. Then usun avbe ọse ọre ni ọkpa, ẹ wẹ i onu wẹ lele. Ọ ma make sense. Hey, wa beg. It no make sense now. So you say it no make sense. But o si wẹ, na wetin you want to understand wa. Ọ vbe sisi vbe mu iyo ma wa wẹ. I don tire. Ẹ yo nọ ma, ẹ yo nọ ma. We friend dey. Wẹ no introduce ẹ ma mẹ. Ẹ mi nọ ma. Wẹ vbe make no one na win na BBS do ya mi go buy TV. Gẹdẹ o. Eh? Wẹ take wẹ tell you we own that place. Oh, where you go, babe? Ah ah. Na where I for dey work be this? Abeg, let me receive my salary jeje o. Let me receive am jeje o. You dey receive every day. Ọhọn ni a gha 55 vbene ta ba. Receive. Isẹn, ọ na deba ẹre, ọ na make 60. Ibọn iran ya. Wa bẹ ye wọwọ. No receive ẹre da o ẹ nọ. Isẹ wẹ nọ, ibo ni iran ya lẹga. Wọlé. Iran mẹ bọ ya bo lẹ ne bi o. Ee, si wa. Ko jọ. Oh, I understand you well, well. Ogele mi need this well. Káàbọ̀. No need to hear castle. Wait, see. Ya rre do winna yọ na vbe ohan. Wa rre do winna yọ? Yes, now. Mẹ trust wẹ, a rhie igho yu obọ rẹ, too much to winna yọ. Wẹ mi ghọghọ ẹ. Ọ ma ma na vbe balance. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ẹ na vbe boss driver balance, eri ma na vbe balance. Vbene uwa do winna vbe ota na ya. Problem ẹre, mẹ a vbe mu egbe khẹ wẹ vbe ota. Problem ẹre wa na, kẹkẹ ne uwẹ understand me ya. Ẹ su ẹ. Uwẹ agbo ni ni mu ni, a rhunmwuda wẹ vbe yi ota na. Ọse mwẹ, wa miẹn ọvbokhan okpia ni da dee kun na. Ọvbokhan okpia na, vbene I ya ru ẹmwẹ ọnrẹn, erriọ ya ru ẹmwẹ mwẹ. Levba sẹ evba, ọvbokhan okpia na, ọ ye vbe mu egbe ne ọ khian ya settle down, ọ khian rhie emwi zẹ vbe amwẹ. Amẹ nọ, mẹ vbe mu egbe ne I khian vbe ya settle down. Wẹ ọkpẹ ne I ya khama uwa wẹ iwinna na ọ khan mwẹ nẹ. Egbe guọ mwẹ nẹ, rhunmwuda egbe ghi egbe. I ghi vbe ọmọmọ vberriọ nian, you understand? My sister, I'm serious. I love her o, congratulations. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Hey. Ọ wẹ wa ma, ighọghọ nọ, congratulations. Vbene imẹ ye, mẹ ma mu egbe. Rhunmwuda ne imẹ mu khian, shishi ẹre ẹkpo. Ẹmwẹ 1 naira, ẹmwẹ 2 naira. Mẹ ọ zẹ igho ne mẹ rhie ra ye ẹko. So, mẹ ti settle down with egbe ọmwa vberriọ. So, mẹ mu egbe. Ọ na guan gha guan, wẹ vbe guan kue so, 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 mẹ Ija! Mẹ nu se na. You understand? Ọ ma na guan gha guan, wẹ guan. Wẹ mẹ vbe boyfriend na, mẹ nu wẹ zẹ igho na. U ye ne uwẹ khian, u ye ne uwẹ ya ku igho nẹ. Wẹ ti rri tian, wẹ mu nẹ a? Ah, wẹ vbe ya gbe nẹ. Eh, la ni sẹ. Igho gha gu wẹ. Gẹ, ne mẹ je. Epa, no leave, no transfer. Lucia. Lucia. Egbe mẹ guan mẹ. Street ma easy. Ẹ mẹ ke nọ rhie vbọ ẹ nọ. Yes. Ẹ mẹ ke nọ rhie. Okpia mọ na yo gua. This house is big. Seriously. Oh, my G. Oh, G. Ẹ ti wa yi, wa do ni san mwẹ yi. Oh, oh, oh. Sorry. Wa ni nọ. All right, all right. Ah! Ẹhẹn, wa ni nọ. All right. Yeah. Oh. You look good. Ẹ ṣé. Oh, what's soft? Abọ. All right. Ọma. Ya mu ya call if you okay, eh? Ọma. Ya try call you later. Igho ni la o. Nice, nice. Ọmọ ebe na ya wẹ ghe. Ya, ebe na ya ye kpie kira. Abọ. You are good, you are good. Ebe na ya wẹ ghe, igho ya rua rua. Sure, sure. Do na ghe gu ma tin rhie mẹ vbe obọ. ATM, try no we transfer. Nice. Transfer mwẹ wa winna yẹghẹ. Okay. You understand? Yeah. All right, all right. Ọma la. Yes, sir. Kabọ ghẹ sẹ nu ẹvbo ne ọ ya rhie igho mẹ later. No wahala. Ya call you, eh? Iyo. Ẹhẹn, ọ vbe POP, wa kha na. Yes, I gha guan, guan. Okay, okay. Anyhow na. Tiwa, ehe, uwẹ i dọkẹ e boyfriend wẹ? Eh? Wẹ? E boyfriend wẹ, u tu dọkẹ ne uwa wẹ ghi. Yeah, I don pay standby generator mwẹ. Eh? Dọkẹ o. Serious guy mwẹ wa ni hin o. U ma dọkẹ? No now. Eh? U ma dọkẹ? Eh, wẹ vbe ọse ọre mi ne ban. Oh, that tall guy. Wẹ mẹ like igba ni so God ah. Honey, I wa ghe the guy wa vbe cute, na wẹ ne wa vbe rhie mọ. See where? Ọ si e boyfriend wẹ. Ọna vbe too much gbe na. Ah, erha ya ta lọ, I help ọmwa. I help ọmwa. Ẹ o mudia nẹ, ya nọ ọta kpa. See where? Abeg. Emwi na ni ọ tọlọ wẹ a? I understand. Rhunmwuda iwinna kpa ma winna na, ọgọ mẹ tọlọ mwẹ vberriọ. Emwi ne mẹ mu khian, a rhọ gba ẹtiri ọnọna. Ibe nọ water. Only one person fit chop this thing. I know, say one person no fit chop am. So far, ẹ o si ọ, ọ too much gbe. Wẹ a mu last one na. Ọmọ ẹwọ ọmọ wẹ iye. Khian unu gia kpa. See where? Hey, see where you dey re. Ọse kẹka. Ẹ ti gbe wa kọ ne ya ma ye ọse. Ija. Ba emwi a tama wẹ na, ẹ van mu mwẹ la o. A ta ẹdan yẹ. Sister, iwinna na mu na. Irẹn u miẹn igho vbọ, irẹn evba nu ọ ya zẹ ighe school mẹ, but u khian te wa winna na khian forever na. Besides, osẹ ne ọ mu ọdọ nẹ, since u vbe miẹn igho vbe di work kherhe, ne u koko ẹre, ne u vbe emwi na, ne u ya sẹ business. Maybe for there, Osanobua rhie ọdẹ ruẹ rre. Wẹ te wa continue iwinna na khian forever. Ọmọsigho, wẹ guan na. Wẹ guan na, Ọmọsigho. Wẹ guan na. Eh? Vbene uwẹ na ghi mọ breadwinner of this family. Uwẹ ghi mẹ nọ. Sister, iyẹn. Ẹ, o ima na winna vbe a khian zẹ ighe school. Sister, I ka vbe ye unu kan ya ban. Ọ sẹ na vbe mu suẹn business. Mẹ tobọ imẹ ya vbe zobọ vbe school. Ọkhọn na pure water ya wa. So far ne uwa stop iwinna na. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ọ bẹ ne uwẹ de ẹko rhiẹnrhiẹn wẹ, nọ na kọ. Ivbi ibiẹka ni ma sẹ wẹ, wẹ ya ghe iran fi papẹ. Iran a make igho ẹre na. Iran fi egun iwe. Eo, Ọmọsigho, agbẹbẹ vbe emwi ọyan kara ọ vẹ. Ọ ma vbe ne igho na kere. Wa mu ya khama wẹ, eni bi wẹ ni settle down, ni wa nọ na yẹn. Ghe, ọ wa mwẹ ma gbua. Wẹ ni ta. Ima na ye winna, ima na khu igho rre. You die for hunger na. You die for hunger. Sister, wẹ wa ro ne u khian gha ru khian, egbe gha khian mẹ ne iro, eh? Wẹ ya ọmọ odọ ẹ, ọ wẹ iro, sister, ne u la wo, ne u emwi tama wẹ na. Ọ ma ya zẹ okan. Ọ ma, wẹ sẹ. Akpẹdẹ emwi mẹ dẹdẹ. Irua, a na wa miẹn wẹ si wa, ọ wa khian ukhu level, a miẹn kene gie ẹmwẹ uyi. Osanobua, a miẹn emwa ne sẹ mu na. Ọ wa ghẹ pẹpẹpẹ. Iran wẹ ọzọ grandma ya ye o. I wa understand the fact wẹ ọzọ grandma de. But u ma miẹn ọghe si wa. Ukoki. Ukoki mwẹ, ukoki na mẹ na ya, na mẹ nọ kọe. Ẹ si wa ya kun ni ẹrẹ yan wọn ghi rre otagbọn na. Hey! Wẹ tọlọ ẹ, wẹ ni wẹ wẹ. Wa mẹ bẹghe ni mẹ bẹghe, mẹ te mọ kpa kan bẹghe. A na wa miẹn wẹ, ẹ ya obẹghe okpia, ọ wa ghe okpia, emwi ne ọ wa ra khara ẹ ọ wa ghe. I wẹ tọtọlẹ, utọlọ mwẹ, tọlọ mwẹ nọ rrọọ, ọ ghi fashion nọ rrọọ. U ma miẹn ọghe inian. Inian ni. Ọ na gu ẹ vbe ẹre. Inian ni. Ọ wa ghe, erere wa wan nọ. E si wa ya, ọ ya size, ọ wa bẹghe, bẹghe, ọ ya size emwi ne ọ mu khian. Ẹ o, eni mẹ, eni mẹ ta ẹre. Ẹ o, a te iran wẹ ẹ. Emwi ya wọ ma ya. A ma wẹ ẹ, emwi ne ọ wa rrie agbọn rre do ru nọ. Ọ wẹ mẹ wẹ ne ọ te wa gbashawo, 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 ovbi ẹre vbe ukhu, ọ mu ne ovbi ẹre. Vbọ na ẹ si wa wa rrie agbọn rre do ru. Vbọ na wo, ẹ na miẹn wẹ, avbe ọsi ọre, avbe ọsi boyfriend ọghe ya fẹfẹ ne ọ ma wẹ rọ. Iran na wẹ, iran ma wẹ, emwi ne ọ wa guẹ nọ, emwi na guẹ, emwi ne ọ guẹ nọ. Avbe wẹ vbe nọ vbe gbashawo. Ọ ma. Vbene uwa vbe ta na nian, imẹ a wẹ na zẹ vbe iro na tie da vbe ẹtin advice. Te ọ de nọ khin. Ọhọn ne uwa mu tie baba na na ne advice, ọ wẹ khin ẹn. But gie ẹbọ wọn ni sakpa ye kede ma ọ ta rre. Ọ ye gha rrie ọghọ mwẹ, mẹ fi ye miẹn. Ọghọ mwẹ, mẹ wa rrie ẹvbo, wa gege wa fi ye miẹn. Wẹ a rre ba. Mẹ vbe yayi wẹ ne ọ na kue ne osẹsẹ ma, ọ si ẹre ne a na wa lele, ne ọ na wa. Amọ sẹsẹ ma. Ọmọ sẹsẹ ma na. Ọ gele mọ sẹsẹ wo na si eku, si wa ma na gbọn si wa ye kene je. A wẹ si wa mọ sẹsẹ. Ọmọ sẹsẹ wẹ, a wẹ na tẹ mọ ta. Ọjọ, ọ, si wa, si wa, si wa ma na. Ọ ni sẹ, kí a sẹ zọ ni mama. Si wa mọ sẹ. Ẹ wa wo, ẹ wa wo sẹ zọ ni mama. My love. Etu wẹ na wa mu sẹ. Wẹ sẹ. Ẹhẹn, ekpa ọghe ni na wo do miẹn emwi biẹ nẹ. Wẹ mẹ vbe te a re. Imẹ vbe mianmian. Ọkpa nọ, ọ rrọọ mwẹ khẹ. Wẹ okhian rhọkpa ima. Ọkpa mu yi. Ya khama vbe emwi biẹ. Keke vbe te mwẹ so. Ye miẹn mwẹ. A i mu ẹre. Ọ wa ma vbe rere. Ọ wa ma. Ẹghẹ ni, ẹghẹ vberriọ ni, iye mwẹ vbe ye ki. Ọ gha sẹ. Ẹ wa ti do mu igho, mu ye ti ọgọ. Ye ti ọgọ. A vbe mu igho ye owa, mu a na tie ọgọ. Kaabọ. Nọ ma nọ nẹ. Wẹ sẹ mẹ. A ọ sẹ ni. Wa gu mwẹ ghọghọ. Hey! Osa wẹ sẹ. E boyfriend mwẹ wẹ 2 weeks time, ẹ khian miẹn emwi biẹ mwẹ. Eh? Hey! Owọdọ yẹ rẹ kọn. Owọdọ yẹ rẹ kọn. Hey! Ìkọ̀kọ̀ mi, my sister, gbogbo yọ. Iye mi o. Ọ̀gá kan. Hey! Iyo. Why I was say? Quite to be one now, eh? Ọ̀gá. Hey! Ọ̀gá to. Wife to be one now. Wife to. Hey! Osa wẹ sẹ o. Yeah, my sister. Osa ne ọ wẹ, ọ vbe wọ ghi ma o. Hey, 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 hey. Osa ne ọ wẹ ni. Vbene imẹ ye na, mẹ ma mu egbe. Osanobua, ọrẹn ghi mẹ ma mu egbe. So, a gha tie Osa ne ọ wẹ, uwẹ ne ọ wẹ wẹ, ẹne uwẹ ne ọ wẹ rhunmwuda, emwi ne ọ rre mẹ ma rhie fo. Ọ ghi nẹ lọghọ. Ẹ te mẹ ma mu egbe. Mẹ te mu egbe ne emwa mẹ a te na la. Wẹ ya te la ẹre wẹ, ọ mwẹ project ni wa o. I ma finish ẹre. I ma na mẹ ya hu igho ne I ya finish project ni. I ma gbọdọ. I ma ni do la. O ya rọ ma o. So, a gha gbọdọ rẹ. I ma do la dẹ ba o rubbish. Ọni ma. So, I get one there. Ya ru project. Do la wọn. Erriọ nọ o, my sister Ivie, congratulations once again. Ẹhẹn. Rhunmwuda owa ọdọ ne ima ya fe a ye che, whether ma je vbe na o, ma je vbe akhuẹ o, next year, you know, at the end, ikhuo, at the end, ima ye vbe la owa ọdọ ni. Ọ kẹkẹkan. Owa ọdọ is not for everybody. It's for everybody o. It's not for everybody. Ọ sẹ mu na okhuo. Women be having that. Umo so je ba. Ẹhẹn. Ẹ je ya jo. Ivie. Uwẹ ne ọ rrọọ iyẹn ne u ma wẹ wa mu rre. Kakabọ ko gele lẹ mwẹ. U gele ya gberra egbe. Erha okhuo ya gbe. But sokpan ọkpa nọ, ọ ghi mẹ. Mẹ wa mwẹ erhọn sẹ ọkpa ne mẹ wa rrie banbanna. Stand. Oil and gas. Wa erhọn sẹ ọkpa ya wa kpa emwa na rre banbanna. Otope, u khin na. Ọ ghe engineer ni o. Ọ ka mẹ ka. Oil and gas ni la wo. Ka ha mo ẹvbo dẹ rọ ni. Mẹ ghi miẹn obọ vbe egbe ni. Iya. Mẹ ọkpa ọ si wẹ a, eh? Deghẹ ne wẹ te tohan, tohan rre evba ni, tie nọ do wẹ the show. Mẹ ghi wẹ ni. Ọkhọn nọ gha billions. Iu. Eke ne I wa ye na, ọ wa ma mwẹ zẹ. Egbe wẹwẹ. Ha? Egbe rọnsi na wẹ wọwẹ. I ma ni dẹ. Deghẹ ne wẹ a khian, wẹ wẹ ya o miẹn. Ne ọ rhirhi rre uwẹ, ẹ kue na. Ọ ya kue ne u rhie nene igho nian. La ye tita lọ. Ah. Wọ ẹ. Mẹ ọdọ sẹ si a he. Kene ye na egbe wa ho mwẹ, ẹkun wa sọnọ otọ, wa zuọ vba. Khian zẹkpẹ. Wọ́n wá hama wẹ 2 weeks, wa do miẹn ghe biẹ. 2 weeks gbe gberra nẹ, 3 weeks. A i wa ye na, eh? Ma rre. Ya rre. Emwi ne I khian ru na, ọ rrọọ mwẹ ekhọe ne wẹ. Sokpan, igho ne I expect ma rre. If not, I ya do wẹ nẹ. Understand? I ma understand. Ghẹ ne I tama. Ọ gha ghi igho ne ọ rrọọ nọ, eh? I mwẹ igho kherhe vbe obọ. Ne I rhie nuẹn ne u ya mu imọto. Eh? Thank you very much. U miẹn na do miẹn vbe ibiẹ mwẹ, ne I na do a stay ye emwa. Mercy, mercy, mercy. Ya wẹ sẹ, ẹni mẹ a stay ye emwa na mẹ yi. Ẹ ti mẹ vbọ. Love you. Osas. Ẹwẹ Cynthia rọ. Unu ya mu orhiọn wasa, wasa, wasa. Rhunmwuda igho ima gbe. You know, ya attend to me. My brother, orhiọn ya wa mu. Wa mu nuẹn sẹ. Ne ọ rhirhi kiri na nọ na sa. Ọse vbọ khin na, e ti wẹ o. Ọse vbọ khin na, ọ ma gu mwẹ rriọ. Ọ wa sa mwẹ ye ẹghẹ. Egbe ma. Ọkpẹ ne imẹ kevbe aro ẹre. Egbe wa ma. Cynthia, aro, I ya gu mwa bu. Wa settle down with Cynthia. Yes o. E girlfriend ma. Ọ wu mwẹ gbo wẹ. E girlfriend wẹ. Cynthia na, girlfriend mwẹ na. Okay, okay. Ọdọ ọghe ima nọ, ọghe mwẹ na. Yeah. Girlfriend mwẹ ka na. Unu wa settle down with her. Ẹ wo ni tama wẹ. You know, you want to see movie. Kakabọ bu ode. E Cynthia ni kakabọ gba osuku vbe egbe ẹre. U kabọ za vẹ do ku ne ọ wẹ ya yin sota nẹ, ọ ghi bed ne ọ rrọọ, ọ sẹ mwẹ khin. Emwi ne a ya yan agbọn egbe okhuo, de ne ọ sẹ ọghe bed vbọ. Gbe mẹ, I ka mu ọmọ ọghe bed nẹ, de vbene I gualọ khian. Ne ọ rhirhi wẹ ọ gberra ẹre, ọ ma tu ẹse, iyan la vbe ẹgue, ọ gha mwẹ nọ. Ọ gha mwẹ nọ. Ọ gha mwẹ nọ. Deghẹ u khare, ẹ vbene a ya tue ye ni, eni ni, Cynthia. Ọ za vẹ Cynthia. Wẹ ku the meaning of Cynthia. Ọ wa di punctual, ọ nọ di punctual when it comes to bed. Imagine understand me. Punctuality, ọga nọ, 100%. Ọga nọ, my brother, say, vani ya. Ye. I tell. See where? Ivbi afana. Ade o. Kojo. Iyo. Ah, ah. Uwẹ a ghi ye yi? I wa rrọọ. Rrọọ. Wẹ gha mu uwa vbe ẹghẹ ni wẹ boyfriend mwẹ ọ do miẹn family mwẹ. So, ọ do miẹn iran nẹ. So quick. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ah, ah. Osa ne ọ wọ wẹ, ọ vbe wọ gho mwẹ. Amen. Amen, amen, amen. Ọ miẹn vbene imẹ ye na na. Ọ ma rre mu igho yọ. Sokpan, imẹ ghi gbe imẹ vbe na. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Erriọ nọ. Ọ si mẹ ya ta ban wẹ, Osa ne ọ wọ wẹ, ọ vbe wọ gho mwẹ ba, sokpan ọkpa nọ. Wẹ ne Osanobua ni, wẹ ne ọ ka mudia nẹ rhunmwuda wẹ, imẹ rhie emwi fo. See why. Yes, now. O ghe te u khian ọmọ. U khian ọmọ ẹyọ na. Eh? Never say very rock my street. Eh? Ira side. Try and settle down. Vbe ọghọ ni emwi rhọkpa rre street, emwi wa rrọọ. Ah, wẹ a ta na yi? Emwi wa rre street. A de champagne vbe avbe ni sini vbe Moet, all those drinks, ni ra da ni dọmwa ne uwẹ wẹ ne ọ wọn yi. I a gha rre owa ni na rre owọdọ, owọdọ ne ọ dọmwa rrie. Ẹ khian na rrie emwi. My sister, forget that thing. Ah, see why. Wa vbe a rre owọdọ, avbe champagne vbe Moet ne uwẹ ta ni. U vbe wọn. Eh? Ọ ma. Wẹ a rrie? Yeah, the supermarket here dey. Kọ. Ọ wa ma vberriọ. Ọ ma wẹ ne kẹ do. Kọ. Wa ko. Owọdọ wa ma vbe gbo ẹ. Owọdọ. Ẹ nọ ba wẹ ghi yo nọ nọ nọ. Ma ya gba wọn na imi o. Ọkhuẹ na ẹ nọ. Mẹ na vbe ta ta nọ bu wẹ sẹ, ọ ma yo. Senior rẹ. Oyo. I think last week, you know. Yes, I think last week. Okay. Ya miẹn avbe orhuan mwẹ odọ. Ya khama iran wẹ, I wẹ mu miẹn iran. E marriage abi introduction? Introduction. Iye mwẹ, te ne uwa vbe gba khia? A ma vbe digba gbe vberriọ, ghe ta. Ma te unu ti ma. Ẹ i vbe gha ha nọ bu wẹ ma. Osanobua mwẹ. Ẹ o dene o. Vbene mi ru ya wo ni. Ebi ni mẹ wo ni, ọ show nia. Ọ ma i show. Ẹdẹ na bu ọ na gba, igho ma rrie rre. Vbene iran ni ya promise. Ni wẹ na mi ru ya wo cho. Ọ wo kha wo rre. Ọ wa. Igho ni te ya gba khua kherhe. A ghi rhie ladian. Ọ wẹ ni ẹgẹ chi ni wẹ. Erriọ nọ. U mose gbe te rẹ, a vbiẹ ni khia. Ọ rẹrẹ so wẹ. Wẹ vbe khama iran wẹ mu miẹn iran ghẹ, ifi eta ya gbọ. Ya gbọ, ya gbọ, ya gbọ, oya, oya, ọmọ khe, ọmọ khe. Ma rẹ nẹ. Erriọ wa do na, a khe gha be gbe vberriọ nian. Okhuo mu igho ye uwẹ uhunmwu nẹ, ẹgbẹe na kha wẹ mu igho ye uwẹ uhunmwu, irẹn mu igho ye uwẹ uhunmwu na. Ọ gha tie ne wẹ ye uwa. Oyo. Ẹ vbe a miẹn egbe vberriọ, ma de vbene a sẹ nọ vbe egbe na na gha ye na. Ẹ gẹrẹ gu ẹgui. Ẹ mu ku mẹ vbene ọ ye. Ẹ dẹ o, ẹ dẹ o. Wẹ a dobọ mu igho yọ, irẹn tie ne uwa ma wẹ, wa do ru emwi ya fẹ. Ọ ma miẹn. Ah, no, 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 no. Ẹ ri ayọn rre. Hello. Ayọn rre ghẹ. Hello. Bring drinks. Ọ, ayọn ne uwẹ, ayọn ne uwẹ. Abeg, give me water. The guy go no there. How your woman na? How things? Sawẹsẹ, sawẹsẹ. Ima na emwi zẹ vbe ma vbe ya. Du wẹ ma na vbe ya miẹn mẹ, egbe ne ọ vbe ya, period na. Yeah. Ya wa vbe, ya understand the guy. Effort wẹ, effort wẹ ni. Ivan, effort wẹ, a do ko yo wa lo se lo. Wa che almost no wa no wa yo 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 ya na na lo ma ya te. You know, ma easy. See why, baby. Hey! God, ah, tami mẹ wẹ tọn vberriọ, wẹ dẹdi. Igho ghe nọ. Iwẹ mu na guẹ. Wa ya. Iwẹ mu na guẹ. Yeah, see why. I wa khama mwẹ kpa. Obẹ vbene uwa ya mu ẹmwẹ vbe bed vbe aban. Yes. Ọmọ sẹ mwẹ ọkpa ni unu gu mwẹ vbe service. Ah. Iwinna mẹ, uwẹ gie mẹ mẹ. No, na emwi kherhe ni ghi na o. Eh. Igho bu ẹsha. Ija, wẹ ma si mẹ nọ fo, nọ kukui ni nian. Kukui ni nọ ma tan gbe ni. Igho a guẹ wa la rre evba. Igho ọmọ nọ guẹ. Wa ra. Ikọlọ ẹ. Ọmọ nọ wa tuẹn nọ diọn. Ah, ya, I na biẹ, I na biẹ, I mu Cynthia lovbi mwẹ. Wọ si ẹ? Ẹ o, emwi ne yẹn emwi ni good time. Hey, ọkhọ ne uwa na vbe na i viẹn fua. Uwa na wẹ ne I gbe uwa two in one. Gbe uwa ẹ na. Mẹ nọ. Hey, Cynthia. Agbẹdẹ, wisdom ọ wẹ. Iran ku iran na rrie owa. Bẹghe, emwi ne ọ sẹ na vbe gbe na lẹ vbe uwa. So, I ya ye emwi ne ima ru na, u khian gie boyfriend wẹ rẹn sha. Ka boyfriend mwẹ yi. Ọ zagha. La wo wo. Ọ rẹn ghe emwi ne imẹ ya iwinna na. Ẹ mẹ wa winna khian dee. Ẹ mẹ winna, mẹ ya pay house rent vbe Ghana. Okay, yẹn de aware. Okay. Comma, comma, full stop iwa na. Eh? Comma, comma, full stop. Ẹ wẹ Ghana ẹ wa zẹ na. Comma, comma, full stop. All right. Ọ ma fẹ mẹ aro ya gu ẹguan. So, u rhọn nẹ sẹ o. Wa u rhọn nẹ sẹ bata. My brother. Iyo ni wa zẹ vbe orhiọn na, I come close nẹ. Ya ru ẹre ne I gualọ okhuo rhie. You don't mean it. A kpẹ ma khian na. Gẹi, ọkpẹ ne imẹ ke ru ne imẹ te vbe tie uwẹ ni khama ruẹ wẹ, a, ne uwa vbe girlfriend ruẹ ni ke si obọ ye si egbe rre, as in, wa ke khian. Ah, te ọ khẹke ne u rhie ye owa nian. Wa ma rre, ma zẹ Joshua bi cloth ghẹ dẹ. Ọ wẹ. Ano. Yeah, that your babe na. Ah, that babe na. Ogu ma kini wa gbọ yo. Ni no ma ewe wu wa. Huh? Wẹ. Ẹdẹ ni mẹ wẹ obiza wọn nẹ. Ẹdẹ ni mẹ kie owa owa. Eyi kie owa na ke question. Ba mi na wẹ, ẹ, na ngi baba. Ẹ, aria na. Ni mẹ ni yo wa. Three three na na. I ma ye fọfọ no, wọ wẹ. Ọ sẹ dan ogun. Di mẹ gu mi aro ni wẹ, wẹ, mẹ wẹ o. Mẹ wẹ. Ni mẹ ya ri ọ ni yo wa, i wa ri ya o. Ni wẹ yo. Ẹwẹ. Ami wẹ ni ko sẹ. Eh? Mẹ ka mẹ tẹ mwẹ nẹ, ne iran gbe ya rrie igue, ẹvbo ima. Eh, rhie ọ khẹke ne uwa wẹ. Okhuo ọvbokhan, rhie okhuo ọvbokhan. Ne ọ ma dẹ yan okpia. Gbe wa wẹ rhie wẹ ya. Rhunmwuda ọdọ ni ghi ma. My brother. Ẹ i mẹ mwẹ ma ọkpa vbọ. A gba, a si, a. Irriọ ni ye owa. Mẹ te wẹ ma rẹn. Mẹ te ke iwinna rre, owa ma khian oku flọ. Oku ballot ni khin. Jesus. Egbe uwa wa na miẹn o. Ah! Iran eha. Mẹ ọkpa. Egbe uwa wa na miẹn. Emwi sokpan ni wa te kpe mẹ ni. Egbe uwa wa na miẹn. Wa ti yi. I, mẹ wa ya rrie ukhunmwu khẹ. Gbe mẹ te mẹ vbe wegbe. Iran dee na. Iyo, my love. Wa wa vbe kpa na, wa vbe si mẹ ọkpa ye wa. Junior is doing well. Wẹ Junior? Junior, Precious ọre uwẹ. Precious. Ah. Oh, ọre uwẹ ma ku. Okpia nọ, name after me. Ẹhẹn, this girl will see you soon. Wa da yi, we are telling me kherhe kherhe. Understand? Igho ni wa expect, wa worry, a wa do dẹlẹ ni fun wa. I love uwẹ sẹ, uwẹ sẹ kakabọ. Uwẹ sẹ, a wo rẹn ne ọ wa mu sẹ mẹ otọ na. Igho emwi ya, akhuẹ, igho a kie. E ya kie igho vẹlẹ kua. Uwẹ sẹ na. Vbene irẹn rre odẹ na na, ọ ko kalẹ emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ degbe odẹ. Abi o, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, my love, uwẹ sẹ. Ọma kẹ. Take care of yourself. All right. Sa wẹ sẹ ọdọ ne u rhie mẹ na. Hey! Osanobua, a te vbe kha mẹ ivie, I vbe do aro wọ ọdọ. Hey, Osanobua la wo wo. Ẹko wọ ọdọ na gie sọmọ otọ sota. Gie sọmọ otọ sota, baba. Uwẹ sẹ vbe egbe vbe ya zẹ ne ọ ga gbe sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ mẹ. I, mẹ ne ivie, iran vbe miẹn ọmwa ghe ginna mwẹ. Heo. Ẹ ya sẹ emwi wẹ rre do a rrie ẹki ọ. Ya dẹlẹ emwi kre o. Ẹsọkọ. At least, I vbe kpa in street rre. Ne evba sẹ evba, owa ọdọ ne uwa ye ne egbe wa khọ mwẹ. Igho rrọọ o, igho rrọọ, I rre evba ni. Vbe wa sẹ, my sister, enu rri wa miẹn uwẹ ku wa rriọ. Mẹ je mẹ ye ne Osanobua rre nọ ma mẹ. Ọnọ nọ mẹ gbe gualọ re. Ya ni sẹ. Mẹ mo ye dia ni sẹ ye. Iran da wẹ wi igho vbe egbe gbe. Ah, a ma yere a. Very nice place. Ah, Ọtẹn mwẹ ba na. Hello. Ah, wẹ ye. Ma vbe nene client ma sẹ emwa na nene. Hello? Hello? Hey, off you call. Eh? Kena. Ọtẹn mwẹ. Eh? A cousin brother with me. God forbid bad thing. Ọmọ ni mẹ khama imẹ rre Oba Market, imẹ wẹ hairdresser vbe Oba Market. E ghi kie store store mwẹ life o. God forbid o. Wa di yi. Afa na. No, so nice that, No, you no wan tell me say e no work sha. You go wait, I'm on. Gaba bọ ni a ni wa. Boss, aba mu inu welu wa o. Ya, gaba bọ ni a ni wa. You say no sure, you dey call me. No worry na. Stanley. Hey, when I hear now, after many years, like, after 5 years, ebe do dẹghe wẹ vba o. Hey, na wa o. Osanobua wẹ sẹ wẹ, ẹgbe uwa bẹ yan mwa na. Ẹgbe uwa ye do la. Levba sẹ evba, u khama mwẹ wẹ uwa sẹ odọ ni vbe ẹghẹ ni. Wa tie mwẹ. U ma ghi tie mwẹ. Eh? Vbe uwa sunu sẹ vberriọ ni? Uwẹ sẹ. I te ọnii nọ vbe ọta ọkpa. Daniel. Emwi ne uwẹ ru da ẹgbe ima na, a gha ru ẹdẹ wẹ, wẹ a like ẹre. Are you aware wẹ the guy ne uwa wan na na, okpia ne uwẹ claim vbe uwẹ wan na na, u claim wẹ ọdafẹn ẹre nọ, ọtẹn mwẹ ẹre nọ, erha ọkpa vbe iye ọkpa, ẹre ọ biẹ ima, ma i yo. Are you aware? Irẹn, sokpan ọkpa ne u vbe consider akpa ne ọ rre mwẹ ẹko. Levba sẹ evba ne u wa wo, give everything remain a secret. That was my past. La wo wo, ọmwa ne ọ rhie. That's true. Deghẹ gu ẹre ọkpa wẹ, without the past, there is no present. That is able we let bygone be bygone. If not sunu sunu na, abi? So na mianmian ne ọ gberra, I ma focus ye ne ọ sunu na, emwi ya kha. But emwi ọkpa rrọọ ne I khama ruẹ wẹ, igbe a gia gha ye owa ọdọ, in recess. Vbe ọghọ ni rua, I wa igbe a gia, e past mwẹ gha ni khin, levba sẹ evba, rhunmwuda ne family mwẹ gha je ọ siẹ, Ne u la wowo. Lahọ, ne u gie ọdafẹn mwẹ rẹn, keep it as a secret. Ọkpa nọ, la wowo sa. Ọbokhian. Come. Yeah, wa mi na ọba ọsẹ. Ivie. Ivie, ẹ ti rre, I rre do tuẹ wẹ, sokpan ọmwa ni do miẹn vbe ama na, owẹ mu mwẹ. Owẹ mu mwẹ, Ivie. Ẹ o, gu mwẹ ne ọ ta kpa. I na vbe introduce ọse mwẹ, e boyfriend mwẹ ne ọse mwẹ, I vbe ya wẹ ni dan. Ẹ o, ma te wẹ ni dan, wẹ de yi. Good. I na introduce e boyfriend mwẹ, ne ashawo dan na, esi wa. Ashawo gbe, point of correction, ashawo khian gbe yi we. Hey! Ne kue mu. Ọ na ni iyeke vbe kpọ na ya mu wẹ nẹ. Ọ na ya mu wẹ nẹ boyfriend ni introduce na ẹ. Hey! Wa gu muẹn. Si wẹ. Hey, my love, hey, ni wa tama wẹ. E guy ni, ọ like mwẹ. Ọ like mwẹ. Ẹ na kue nẹ. Ẹ o, n je si wẹ. Ọmọ vbe igho dia khẹ o. Mama. Iyobọ ma hama ẹ wẹ, ọvbokhan okpia ni boyfriend ni. Nọ ẹ. Dọghe boyfriend ọghe boy ni, ẹ sẹtin ru emwi ọvbehe. Hey! Straight in my eye, forget say boyfriend ni, mẹ wẹ na do ke boyfriend, you always wa. Eh? Te mẹ zuọ. Yes. Hey, u zuọ. Wọ vbe mẹ nọ ta. Dami ọ nu ku mẹ ku wẹ guan. Iye mi. U fa wa o. Eri, u fa wa o. Awala lọ wa. Wẹ gu mẹ, wẹ gu mẹ gu wẹ guan. Ọ wa mi ado wa wa yẹn na. Ọ gu ibe na ku mi. Hey, ni tama o. Mẹ ma ni mẹ tẹ mẹ, ẹmwẹ ne boy ni gha ta vbe ye ku wẹ. La, my friend, go and take care of yourself. Ọ vbe gbe mẹ. Yes, egba vbe gbe ẹ. Danwọ. Ẹ ki okhuo kie gbe ẹ, mune mune ya san kua. Eh? Vbe gbe ẹ, abi vbe gbe, gbe, vbe gbe ẹ, my sister, vbe gbe ẹ. Your body. Your body. Gu mẹ ko, gu mẹ ko si ru kọtọ. Ẹ na vbe miẹn wan. E boy ni wẹ ne uwa khuẹ si. Ọ wẹ ne a khuẹ si. Yes, now. I ghi kie egbe ma rẹn. Ọ ghi bẹghe egbe mwẹ. Ọ gha miẹn. Ọ na suẹn confess. Wẹ nọ si. Ọ wẹ nọ take care of you. Wẹ nọ sẹ na confess. Ọ wọ kpa hustle ma. Wẹ nọ sẹ na confess. Wẹ nọ si ẹ. Uda ọmwẹmwẹ nọ. Ọmwẹmwẹ wẹ vbe khin. Ọmwẹmwẹ nọ. Uda kino na rhie uzobọ vbe ada, I na vbe miẹn mu. I na vbe te vbe kpe wan. I na vbe te wan nọ vbe. Wa do kpa. Awa na do wa yan na. Ene bo dan vbe, ọ vbe na khuẹ mi na. Ene ne boy ti mẹ wa vbe like yẹn vberriọ. Ẹ ti wa vbe like ẹ. Ọ ye vbe te ọ ya play Baba Ijebu, igho kherhe na la obọ. Ẹ na san mwẹ ọre. U na san mwẹ ọre. Ẹhẹn. U na san mwẹ ọre. Ebo ẹ ne ọ wu ẹ. U na san mwẹ ọre. Igbiagia ne ọ ma ma. Igbiagia vbe te igbiagia. Ẹ vbe miẹn emwi vbe agbọn. Wẹ ghẹ si mọ obọ. Wẹ kpagbe, wẹ kpagbe. Ija! Wọ khin. Uda na wọn dọ. Wẹ a do khuẹ. Ọ wa wẹ wẹ ni. Wa do khuẹ, wa do wa viẹ ru. Owẹ nọ wa rọ. Owẹ nọ wa. Wẹ kpagbe. Emi a wẹ, emi a wẹ. Bros. What's up? Dọmọ. Emwi te rrọọ ni ọ ni khama wẹ. Ekpa egẹ wẹ na ẹre nọ. Egẹ. Emwi ne ọ khian wẹ, vbene uwẹ ye wẹ ma gbe. Ọmwa ne ọ gbe egbe ọmwa ẹre u khin. Ọmwa ne ọ ru ne ọghọmwa vbe ma ẹre u khin. Egẹ na egbe ikhuo ne ọ ẹkẹ ne uwẹ rrie. Wẹ sẹtin rhie egẹ na, mẹ khian wa mudia ne iran ghe wẹ ne u rhie egbe egẹ vbenian. Ẹ ti wọ, bros. Wọ si wẹ, wẹ gu imẹ guan. Rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ sẹ ne uwẹ na ta na wẹ mwẹ reason. Obọ ghi mẹ rrọọ ne ọ na vbe kpa mẹ ọdin. Ọmwa na guan kan na mwa ne mẹ nẹ. Bros, ọ ghi nẹ ẹmwata, ọtẹn mwẹ ẹre u khin. Ya ta ẹmwata ma wẹ. 5 years ago, first time ne I rre Nigeria. Ya ye uye yerre. Kakabọ na. Good. I tell you na no dem na. Wa yerre, story ọkpa ni gha hama wẹ. Na wẹ ma vbe ọse mwẹ ọkpa vbe ma da wa rre. Ọ ghe ọkpa ni ma eva ya vbe ye vbe asọn ọkpa. Ma na ru threesome, ma ha gha rre one hotel room. Yes. Ẹgẹ ni. Ẹ na. De wa ni ọ na vbe end, ọ vbe a ma. Ọ si ima ne ọ rre Germany ne ọ ka rre. Ọ introduce the girl, my guy, mẹ ni wẹ ọ wa ya. Ọni ya khama mẹ na wẹ ne ọ mu ẹre mẹ a pay. Emwi ne ọ sẹ na vbe a threesome vbe ẹdẹrriọ, bros. Vbene ya khama ima wẹ girl ni wẹ gbegbe na wẹ wẹ ọkpa mu da wẹ te ya wu. So ne ima ẹko gba vbe eva. Na vbene ọ gha ye, so wẹ tobọ uwẹ vbe reason ẹre. Wẹ a khian wẹ marriage na, wẹ a mu igho ye girl na ru. Avbe ọse mẹ must to lele imẹ ke ẹvbo ebo rre. Agbọn ya fẹ do a ru uwu iku ni. Da ọnii wẹ wẹ ne iran ya ghe family ma. My brother, ọkpa di nọkpa na khin. Sokpan ọ ma, vbene a wa vbe ta sẹ na, ọ ma vberriọ. Ọ ma. Yeah, bros. Zẹ vbene I ta deba, lahọ, imẹ i miẹn uwẹ. Ẹmwẹ girl na. Emwi ne u ya rhie mwẹ ke igbe ọvbokhan dee, irẹn ye obọ ne u gha ye vbe egbe mwẹ ke do ma sẹ vbenian. A ke miẹn wẹ Osanobua vbe do gbe mwẹ orhu, I sẹtin vbe la ẹvbo ebo. I ma rẹn ne ẹmwẹ okhuo do si ẹzọ ne ima eva. You understand? I ma rẹn ne a rhie unu dẹ egbe a de do vba girl na vbe owa na. Na wo wo khama nọ kpa. Because ya dọlegbe a de na vbe owa na, vbene I khian ya khu girl na wẹ tobọ uwẹ, u khian like ẹre. I ma rẹn ne uwẹ ọkpa ne ọ offend wẹ. Ọ ma vberriọ, ọ ma vberriọ. Mẹ emwi ne pass through. Ọmwa na wẹ ẹwẹn, okhuo ne ọ mwa ne ọ mwa, do vbe rre wẹ ne ọ wa viọ emwi, ne ọ wa rre emwi. Ọmọ. Imẹ i vbe yin uwẹ, wẹ a khian. Ẹ la wo wo la. Ẹ ye kue mu mẹ la wo wo. Hey, ẹ ọ ghi khue. Wẹ tobọ uwẹ bẹghe emwi ya nọ sunu na. I ma ho ne mu wẹ do rhie ozan gie family mẹ. Ne evba sẹ evba, u na bẹghe ọtẹn mẹ, ke ẹghẹ ne iran dee, ọmwa ne uwa gba vbe ru emwi, u ma te vbe tama mwẹ. Imẹ vbọ ya ye vbe yan na, ne evba sẹ evba ya sẹ wẹ ne imẹ tama ruẹ. Imẹ vbe nọ khian ye ẹvbo ni, ọmwa ne ọ la wo wo ne ọ ya bọ mẹ la. Ọ ghi gu mwẹ rre na, ke imẹ kẹkọ. La wo wo. Ọmọ, a khian, imẹ ghi vbe yin wẹ. Wa miẹn ọmwa ne ọ gu wẹ kọkọ mọ. E single mother ye bun. Wẹ ya deba iran. I ma ọnii na single mother o. Ẹgun ẹkun wa rre do ba wa o. Ọmọ, gu mwẹ rhie vbe ne ọ ru owa. Kemwi nọ khin? Gu mwẹ rhie vbe ne ọ ru owa. Ọnii wa rre mwẹ kọ. Vbene u vbe ye. Ah, iye. Vbene u vbe ya rre, erha uwa vbe ya rre. La wo wo, iye mwẹ. I wu nẹ. Baby! Hey! A da khian eva o, iye mwẹ. Imẹ kọmọ, ẹgun mwẹ kọkọ mọ. Iye mwẹ o. Imẹ ghe past mwẹ do destroy future mwẹ. My brother, my brother, ayọn na vbe wọn vbe nodẹ bun gbe. Mẹ ghi wa sẹ owa, a mu izẹ ye imẹ odaro, mẹ ma rhie izẹ. Eni mẹ wa wẹ fua vbe iba, a do wọn nẹ wẹ, tutu nẹ vbe asọn, mẹ ke do la owa. Mẹ ti mẹ miẹn nẹ. Mẹ vbe ma ga nẹ ni, mẹ ye ladian. Ovbi ọkpọ ọrọ wa lele mwẹ kẹre. A te gbe wọn. A te gbe wọn. Ẹ ma ya rẹ vbe miẹn. Baba, imi yin Osanobua, baba, levels ni guess ni ye wo na, my brother. You organize kpeghe, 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 kpeghe. Akpeghe, ọwinna wa. Mẹ ghi ti miẹn uwẹ, I tuorre, ọ wẹ, ọ wa come for money, wẹ more wetin? Money. More, more. Lovbiẹ. Eri ya vbe baba, yin Osanobua. Baba, ya khian viẹ, uwa ti wa viọ ọmọ ikie eva mẹ. Close up. Close up. Unu ni yọ mọ. Wa biẹ, wa biẹ eva ne uwa biẹ. Rhunmwuda, okhian ni mẹ khian vbe egbe gẹsi wẹ na. Ẹ ti a ghi rẹn awan de, wẹ wa do ayi bọ kpa ẹkpure. Okhian wẹ khian biẹ, okhian ni ma khian. Ẹ, ọghe mẹ ta na, emwi da mwẹ gbe ikue. Eko, a ho ọmọ. A ho ọmọ. Ibi ọmọ ko, ibi ọmọ ko, a wa wa. A ho ọmọ. A ho ọmọ. Erha Izzy o. But wẹ ọghẹrẹ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Wa wa miẹn ovbi ọmwa ghi rre la owa, give me back, give me front, give me back, give me front. Ọ i sẹ gbọn wu bi okhuo, brother, wa bi okhuo, wẹ tita wu bi okhuo. Give me back, give me front. Obi yu ọ te mọ mẹ. Ẹhẹn, de obe rọ ma mu nuẹn. Ẹ ti ẹ sa yọ. Gẹi, vbene imẹ ye, vbene imẹ ye, di imẹ nọ. Mẹ wa nọ Osanobua, Osanobua khian rhie okhuo mẹ ne ọ viọ trace mẹ. Iran wan nẹ, iran na sẹ ne friend boy. They can friend boy. Iran lu ẹwẹn iran ẹse. Iran lele the right person. Iran ma na lu ẹwẹn iran ẹse. Vbene ọ rhirhi ya gu vbene iran yan. Vbene iran yan. Rhunmwuda mẹ ma blame wẹ, okhuo ne ọ do ke shatta. Ẹ wa wẹ kebe ne kọrọtọ vbe ọ khian yin moto. Ọ ye obọ kpa madam driver wẹ. Ẹ nẹ, iyobọ ma ye ne iran. Iyobọ ma ye ne iran. Ọ si ẹma, ọ khẹke ne ima vbe biẹ, ẹ di ma gbe. Ọ wẹ vbe tua gbe. Mẹ, ivbi ya. Mẹ nọ wẹ. Nọ mẹ. Mẹ ta ye nian. Wẹ ma na rre owa. Ṣe ma rre ma. Vbene ima na vbe si wẹ na ye na, ma ti rhie vbọ. Mẹ ma vbe blame wẹ. Mẹ ma blame wẹ. Ya wa je rẹ da rẹ de, ne u do a guan nẹ ya. U do a guan nẹ. Ya rhie vbọ. Wẹ na du wẹ. Except ima rẹn. But ina rẹn. A i la la mu gbuẹ. Ẹ wẹ ti rẹn, ẹ wẹ ti rẹn. A o ma bọ wa ta yẹn. Vbene imẹ je. Mi vbọ ya rẹn. Ọvbokhan mẹ na han, I ya mu emwi ya ẹvbo, ya miẹn ẹvbo khuo, ọ i kpa nẹ kua. Ẹ o, Doctor Nancy, ya kpa nẹ kua. Gbẹ o, ya kpa nẹ kua. Wẹ a miẹn ne imẹ mu nodẹ, ma i zẹ ga, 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 ma i zẹ wọn. Ọ sẹ ma dẹghe ma ti kie. Wẹ mi. Ma i zẹ, ọ i zẹ sẹ siga, wa miẹn okhuo sẹ siga ẹ. Ọ i zẹ si, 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 ya miẹn, ya, ya. Owọn. Ọ sẹ, ọ sẹ ibiẹ, wẹ so na wa gha mu okhuo khian, wẹ ya mu imẹ, because ibiẹka, ibiẹka wẹ mu, ibiẹka, ibiẹka wẹ mu. Ah, ya, ya. No, wa za wo. Ọ sẹ ọna gbọn. Ya te ya mu ye. Wẹ ne ọ gbọn na, u bi okhuo, u bi okhuo, wẹ ọha wa mu touch da, wẹ okhuo na hu kpa nẹ kua. Unu ma diọn wẹ, ẹ i kpikpọ diọn, almost eight women, ọ diọn wẹ. Osanobua vbe, ẹ i ju ẹvbo ni ye wa ju wẹ do iran ẹkẹkan. Ẹ na, ọ sẹ ne na like ko sẹ vberriọ. Ẹ o, wẹ nọ wẹ. Avbe tu wẹ ne okhuo ne iran ye owọdọ. Iran miẹn odọ, iran miẹn odọ, iran ma miẹn odọ, baba. Ẹki ikpia wegbe, ẹki ikpia wegbe, ẹki ikpia wegbe. Vbe a mobọ wa ru na, vbe a miẹn vbe agbọn dẹ. Vbe unu mẹ sunu vbe ẹvbo na dẹ na, na wa kun mwẹ fa vbe owa ba na. Na kun mwẹ fa vbe owa ọdọ ba na, ke mẹ ka kpalọ ọnọ mwẹ kọ. Vbe a mobọ ru na. Esalẹ ne ọ wa ne ọ wu ye ẹgbẹdẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ vbe ẹvbo ọdọ ni. Ọrẹ ọdọ te emwi ne ọ gberra nẹ. Ne ọ wu ye ọdọ ni. Ọ wu ye ẹgbẹ ke ne ọ ye ni, ne ọ ye. Ọ wu ye ẹwa. Ọnise, Ọnise, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Ọ ma sẹ na viẹ na, wẹ i viẹ ba. Wa viẹ ba mwẹ, ba mwẹ, o, ya ne ọ ma ma ne ọ wu ẹko mu. Wẹ i viẹ ba, uwa o yo, uwa dundun. Ẹ i viẹ Ọnise. Ah. Sister Ọnise, eh? Ọ da vbe udu avbe erha na, ena ya emwi gha tama wẹ. Sokpan ke gha ya ọvbokhan ghe, u ma rhie ọmọ ẹta ye. I gha tama wẹ. Kemwikemwi ne ọ ma rhirhi ru uwa agbọn na, u na ru sẹ, wa rhie ẹvbo odaro, u na ye vbe ru khọ, wa ye vbe rhie ẹvbo odaro. Hẹn? Odaro agbọn na ru ghe, a wa ru emwi na wa ru ọghẹe na kpa wẹ, wa miẹn ẹvbo na, uwẹ fo nẹ, I gha tama ẹvbo ẹghẹ nii. Sokpan ugbẹn a miẹn rre vbe dee, I khian wu uwu ọtẹn mwẹ. So, ọnii ma vbe miẹn wẹ life wẹ end nẹ, ne ọ na wu. Ọ ma fo nẹ na. Ọ ma fo nẹ na. Ọ fo nẹ. Ọdọ, ọdọ, uyi nọ rre okpẹ egbe. Ọnise. Ọdọ. Wẹ ikhuo ni gbe igho mobọ ni rre okhuo ọdọ ni gualọ ọmọ. Ọmọ Osanobua rre. Tama ẹn. Hẹn? Ah, lare. Igbosa ye ẹse. Gu mwẹ khama wẹ, o ikpia ya ọkpa, a ye vbe miẹn ne ọ ma vbe uwẹ. Wẹ a so yo so rre wẹ rhie nọkpa ọrọre uwẹ fua. Ọ wẹ ma rẹn vbe uwẹ vbe, ọ uwẹ vbe ma. Uwẹ ma ma sẹ mẹ. Mẹ miẹn ọdọ, a ma wọ mu. Mẹ miẹn ọdọ na wẹ, ẹwọ ni gu mwẹ wa lu vbe ẹke wẹ ne uwa mwa mẹ te a ma rre wẹ. Mẹ ma miẹn. A ma wọ ọdọ na wẹ, gu mwẹ rhie wẹ ye owa. U ye vbe miẹn, wa viẹ. Lani sẹ. I? Ẹdẹ wa mẹ na ma sẹ, uwu igia wu. Tama ẹn. Wẹ vbe ma sẹ ọnọna na. Uwẹ, uwẹ mu mẹ rhovbiẹ na. Emi ma advice ẹre ne ya rrie iko. Ọ tuẹn mu mẹ rhovbiẹ na, I ma understand. Sẹ, Ọnise, ọ ma rhovbiẹ wẹ la. Ẹ gui. CY baby. Ai. Wa ye gbe ghọghọ. Ẹnẹ kherhe. Kpokpo họn ọse wẹ, iran ki werriẹ okhuo gie vbe Ẹdo. Iran ki werriẹ okhuo gie. Ọ ghi kan mwẹ yọ. Ekene vbe rhie aro ivbe ye. Ha. Wẹ emwi ne ọ rhie mẹ khọe. I te wa rhie wẹ zẹ evba mwẹ. Wẹ do aro otọ ẹkan. Ke wa pity nuẹn na, ma rẹn. Osaigbokan, ọ ta gbe. Mẹ khama ne ọ rọnmwẹ ọdọ vbe ẹvbo na. Hẹ, Osaigbokan, mẹ wa emwi tan o. Mẹ rọnmwẹ ọdọ vbene imẹ gbele sẹ, vbene imẹ bolo sẹ vbe ẹvbo na. Ivbi erha ọkpa, ivbi iye ọkpa, ọmọ vbe erha, iguọghẹ ya rre. I do rọnmwẹ ọdọ vbe ẹvbo na. Hẹ, I ma na rọnmwẹ ọdọ vbe otọ Ẹgbo, I gha rrie otọ Calabar. I gha fian wa gie oyin vbe odọ. Amen. Erhuẹ igho rrọọ nian. Igho nọ ni. Igho gue mẹ nian. La ọni sẹ. Ọni sẹ. U kha vbe yọ? I ya rọnmwẹ ọdọ ne ẹvbo na, ọfọ puberty. Ọ ma, igho ne I ya dede nẹ expire. A wẹ na la owa ne I ya rhie 150. Ọni vbe a tama. I just dey o. Bros, na 150K. I no charge you sha, but na 150K. Ẹmwata. Ẹmwata, where you dey? What's the name of it? Yeah, wa ma ta nẹ. Ọ 150. Ẹ ka mẹ wẹ, iwe problem. Okay, 150 ma sẹ. Ọ ma ya di 50,000. Ọ na mu emwi. But mi de ne mi ni we get one, get one. Ẹ ma wo wa di. Wo wa, ẹ lọ. Mami, wait o. Ayi, wo sọ ọmọ ẹ. Wa vbe suẹn o. You no grab it. Wa vbe suẹn o. Ọ ghi ka bi sẹ o ka. Ojiba na, ayọn khian, ọ ga wa nọ. Ọ sẹ ima ni ima nẹ fo wa. A wa sẹ ne ya rre ban. Really? Ya wa di, vbene ya wa di wa. Ya di. Imi wo, imi wo, imi wo, imi wo. Oh. Oh. Mẹ ta ba mi wa, mẹ ta ba mi. Iye mi ya we mi ye. Ayọn gha lele, mi we a lele. Our girlfriend. Abu wa ma wọn se. Eya, ihọn nia. Our girlfriend. Na. Ọ ghi ma hia nọ. So no, ọ ghi mẹ nọ, ọ ghi ma hia nọ. Èmi ń gbọ́ mi ma. Amazing. Amazing. Ẹgbẹ wọn. Ah, we nẹ nọ de. No, na girlfriend ma no, he can we no say 20. Mama. Bring more drinks. What's it? Girl ni si wa. Eh? Obi mẹ da gbe. Mẹ ma ya yi mẹ, a mẹ ti ya wọ. Ya fia. Gbe wọ nẹ. Ọ ghi mẹ vbe mi brother. Girl ni esi a. Girl ni rhie rhie gbe. Vbene wa ya tu vbe bed, mẹ wa like. Girl ni a gha suẹ na. Ọ vbe sẹ bed wẹ? Ẹ na. But you drop it, baby, drop it, drop it. Ha, ha. Yi. Girl ni gbe iwinna. Ẹ rhie vbe ya so sa di mẹ. Eh? But I wa like ẹ. Esi a. Okay. U si a? Yeah, u si a. U like vbene ọ ya so? Yes. Ọ mẹ vbene Cynthia ya so, ẹ mẹ vbene ọ ya so. Vbene imẹ ye, mẹ zobọ nẹ vbọ. I zobọ nẹ vbọ. E wẹ mu imẹ gbẹn so. Okay, can you imagine na we wa gba sẹ, gẹ tu wa gba nẹ. Wa ta wa, ọ na lovbiẹ ke okhuo, wẹ vbe ya lovbiẹ ke nene okhuo, ọ na vbe lovbiẹ ke nene okhuo. Ekiakpa la wọ. Ẹ o, mẹ miẹn amẹ ne uwa kun ye owa. Wa zẹ gbe goloria. Di ma dobọ mu yan, ẹ wọ ka sunu. Ẹ, ọ sẹ mẹ na miẹn ẹ wẹrẹ vbọ na. Ẹ ba ya wuyi, a da die. Ẹ. Wa tọ wẹ nẹ, tọ wẹ, ọ vbene u ya die. Egẹ ni ọ sẹ mi hin na esi ya. Eh? Ya wa rhie ẹre yọ. Ọ yi nọ spell ni nẹ. Ọ ti, o sa, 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 you know. Ọ ru wẹ. Ọ mẹ ta ye. Ọ spell ni. Wẹ ya da dẹ. A da dẹ. Inu wa ya da mẹ nọ mẹ die. Iye te mudia, ne I biẹ ọmọ na, ne I ya sunu na. Mẹ ghi rrie agbọn ye. Sister, ọ ma ye la. Ẹyin mẹ worry. Ẹyin mẹ ma, ọ ma ye la. Osanobua, mẹ lele wẹ iran khian gie mwẹ. Ne ọ gie mwẹ wẹ ne ọ gie. Etẹlọ ni, iran wọ ẹre a biẹ. Sister, mẹ mo gie fua. Ne ọ gie, wẹ ne iran gie. Ne a gie ma sẹ na viẹ. Ẹ worry. Ẹ rrie agbọn ye o. Sister, usun na ya ni gha tama wẹ. But ma rhie ọmọ ẹtan yi. Ọni ma ye maybe ọwẹ la ni. Ẹ worry ma. Vbe wẹ wa vbe gbe mẹ di wẹ mu etẹlọ ni, mẹ wa vbe support wẹ. A ghẹ, wa wa vbe miẹn ukpọmwa. Wa biẹ, de, u ghẹ ikẹ ne u si eban. Inu ya wẹ biẹ sotọ nẹ ban, u de gbe suẹn life rẹ. Ẹ worry. Sister, mi sẹ. Iyo. Wa wẹ nọ akpa nọ rọ wẹ, wa wẹ nọ iga wẹ. Ya sa mẹ ya kpa o, ẹ viẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ. Na wẹ do a hia wẹ wa biẹ nẹ. Abu onu bia rọ e family man. Sister, ọyọ na, vbe gie na. Siwa, ne ọ ya mwẹ ya rrie ore a tie eba, eba na. Wẹ, wẹ ne I do vbe gu wẹ guan, because wọn kpẹ ne ima wẹ ke ye egbe khian. Kabọ. For years, ima wẹ a egbe na, so, vbene u ghẹ na wẹ, ọ si ọmwa, ọ khama ọmwa wẹ, unu wia. Zẹ vbe mẹ vbe wẹ, uwẹ sẹ vbe uwẹ khin mẹ, wẹ ye vbe na ghe ọtẹn mẹ, vbene I hia ye, you understand? Forget ọghe a rhie emwi le emwi ni. Ẹhẹn. So, ne ọ rre evba is that wẹ, ẹnẹ do zọ vbe na wẹ, at least we khin na wa ẹnẹ. Now at least we settle down. We na wọdọ. At least ore na vbe favour uwẹ ni. Wẹ zanzan ore na nẹ, uwẹ vbe ọ lo ore na. You understand, eh? Ẹhẹ o, ẹhẹ o, mudia nẹ. Ọnii wẹ wa tie mẹ, wẹ ke owa kpa, a de ro, wa miẹn mwẹ. Ọ ma sẹ na guan ya, ọ ma sẹ na miẹn ọre. Ọnii wẹ tie mẹ ke owa kpa. Okay. Must wẹ mu mẹ ye owa na. Ọghe Mary wẹ. Zẹ vbọ sẹ na gba ẹ vbe. Keke wẹ tobọ vbe ghẹ nian. Ọ vbe ke ẹguo hia fẹ na vbe la dee, vbe tie wẹ na vbe ọse mwẹ so vbe hia fẹ na. Wẹ vbe wẹ, ha vbene imẹ ye ọ khian rhie wẹ ye owa ne ọ wẹ sẹ owa. U gualọ vbe uwu ore. A wẹ anything by thing, wa wa yan wẹ nẹ, uwẹ sẹ uvun ye cellophane na ya wẹ ni. Wa wa gẹn yọ, wa gha wan ne u ye ọnii ya ta fẹ. Okay. Emwi ne ọ sunu wẹ, wẹ mu imẹ ne erha uwẹ. Ọ wa mu mwẹ ye owa. Na a joking matter. Emwi ne ọ ma gi mẹ rhie vbe ẹkhẹn kiri mẹ. Awa yan. Mama, erha imẹ do vbe rhie o. Wẹ, ọ kẹkẹ ne u fi mu, find another person. U wa get ẹre. Ọnise, mẹ te ọghe mwẹ wẹ a tama imẹ. Mẹ te tua ta wẹ, na wa, na ya. Wọ ni? Wẹ mẹ la wọdọ ban, mẹ a la wọdọ ban ni, wẹ a bi mẹ tie ladian wẹ na do. Wa la wọdọ ban na, ibiẹka ni rrọọ, a vbe sunu aso nene. Wẹ ni fua ni ga la wa. Na wa yan na rhie emwi. Mo du wẹ mẹ na dọ na. Wẹ ni a la wọdọ ban. Ya bi wẹ emwi ne ọ tuẹn na. Eni mẹ wẹ ne imẹ tama wẹ, eni mẹ wa viọ imẹ ne imẹ do si gu wẹ. Understand? Mi viọ ẹre rre nian. Agbesha. Okhuo ne iran rre ginẹ vbe igue ne ọ rre imẹ owa, wẹ wẹ ne imẹ khian. A rre imẹ owa ni. Iran rre okhuo ke igue ke iwẹ. Ẹhẹn na, uwẹ te ma vbe wẹ ẹhẹn na. So, wa zanzan emwi ne uwa zanzan nẹ, wa ya rrie okhuo ke igue rre. Deghẹ ima zanzan, normally, mẹ vbe uwẹ, na the last business mẹ vbe uwẹ. Ẹmwata. Na wa the last business mẹ vbe uwẹ. Because mẹ wẹ, ma ye hotel ma, ebe wa. Understand? Na, na, ya. yan, I wẹ egbe ta. Ọ wẹ na go slow. Ọ wẹ na hold up. Ẹ o, mudia nẹ o. Ne imẹ te mu uwẹ a rrie owa, ne u do sikẹ mwẹ vbe owa. Ọ ghe de ne ọ khin vbọ? Eh? Abandon element. Unu bu mwẹ a die owa. A dee. A rrie wẹ zẹ vbo. Siwẹ. Wẹ vbe ye? Ọ ye ẹse o, afa. Ade. Ọmọmọ i vbe ye vbe evba. Kore ma na. Kọ. Iyo. A ma rre nẹ, what to do? Ọ wẹ vbe vbo, ghe khian na. Ma vbe gualọ emwi ọkpa vbe aro. Emwi ọkpa ni aro. Erha uwẹ jia. Ọ ghe country ghi pay. A ghi miẹn ne ọ ghi call ọmwa. Ugbẹnso ra mẹ wa da, ẹ vbe miẹn ne ọ vbe tie. I wa ghẹ vberriọ ni ghẹ ore na, situation ghẹ vbene ọ ye, ẹ na wa ya rrie room ọkpa vbe igbaguẹ. Evba ni nọ na, short time, ugbẹnso iran vbe pay 500 naira. Evba ni mẹ wa ya sustain, you understand? Iran ya na 500 short time. Iran ya o, mi rẹ nọ. See why, see why. Egbe agbọn vberriọ ne ọ ma ghi khẹke uwẹ yi. At least u vbe lega ne ẹvbo he, u vbe kere vbe u calm down. Ghe mẹ na ghi ke ne ọ ghọmwẹ si mwẹ fi. Ghi ke ne ọ si mwẹ fi. Wọ unu ne ọ si wẹ fi evba. Ghe ne I tama ruẹ. Vbene imẹ ye na na, I wa khẹ ne I wa biẹ. Ọ mwẹ ke ne I na ya gba agreement. Ya wa biẹ nẹ ba na, I ya sunu winna wa. Winna tailor. I ya wẹ vbe evba ni. Ivie. Baba, baba, wa ghi guẹ nẹ. Iye, adagbọn mẹ ya fi. Ivie. Ọ ye gbọmọ ya wẹ tailor. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ọ ye gbọmọ ya wẹ tailor. Ighe, ivbi ibiẹka ne u do gha vbe evba, iran ye zẹ ya wẹ wẹ. Iran gie ruẹ uhunmwu. Ẹdẹ ọ ma rere rre iwinna, iran mu wẹ diguẹ, u diguẹ ye uwu ovẹn. Siwa, ye iran mu mwẹ diguẹ rhunmwuda iran miẹn gualọ. Mẹ iran vbe advice wẹ asọse mwẹ. Ugbẹn emwi rhọkpa rrọọ nẹ, u khian te ya rre evba ya ye egbe ya gbe, a ki yẹyẹ evba. Eh? Te store na vbe nọ, vbe lele vbe iran khian ya gba agreement. Ne u ya jo, wa ghẹ baba na, ma wẹ eguẹ nẹ. Na ya fi ebe bu vbo e. E ma ni ikpia ya miẹn ọmwa fo. Eh? Inu years a khian kpe si te nọ. Ẹghẹ ni. Eso gbe 2 years, eso gbe 3 years, the person. Ah. Awọ na kpẹ. Ọ ma, talẹ mwẹ rrọọ. Ya lele wẹ na, ya gele wẹ. Ẹhẹn, eban wẹ guan. A khian wẹ emwi, ẹ ma rere wẹ gbe. Ọhọn na wa khian ọmọ nẹ, a wẹ. Hey, Osanobua. A ya due na ẹ wa gbọn, a miẹn ọmọ miẹn uhunmwu. Hey, Bẹnda. U ma ye fo ẹmwẹ gie o, baba do ẹ. Ije o. Te iran ma wẹ uguẹ. Wa gu vbe ya kie ọghuẹ. Eh? Wa kie ọghuẹ bọsa, ọ ba yi ki dọla so, okpia nọ ne egbe ọrre. Ma talẹ mwẹ rrọọ. Until I can't walk o. I amẹ na wa so ya, wẹ do so ba. Ọ ma wa ẹko. Ọ ma ya. Tere so. Wi gha de ni rrie wẹ. Ya vbe se dian ya khuẹ. Iya khuẹ. Ma. Ma o. Wa ẹko. Eh, bye bye. Kọ.